Je me demande, est-ce que l'amour aurait pu être un accident du grand créateur? Tu sais, il aurait créé le monde un peu de même, sans trop y penser, comme on fait de l'écriture automatique, là. Puis, sans s'en rendre compte, il y aurait eu comme un petit coup de cœur, comme un petit sourire en coin pour une de ces créatures. Il aurait senti comme un... Ah! Elle est cute, Hey! Ah ouais, je l'aime bien, celle-là. Puis ça aurait été ça, l'amour. J'aime le sexe. J'aime nos corps qui se décomplexent, nos bouches qui s'exercent à ne devenir qu'une, nos peaux qui se frôlent doucement sous la lune. J'aime quand tu m'allumes, que tu me consumes comme une allumette, que tu m'égratignes, que le temps s'arrête, que tu m'illumines la braguette ouverte. J'aime le sexe. Sport qu'habituellement j'exerce nu. Aucune autre tâche connexe en vue. Je mets pause sur la cassette dans ma tête. Je construis un royaume dont je suis la reine. Mon plaisir se répand sur toute la scène. Notre lit devient un véritable spectacle, une arène de beau, de chaud, de doux. Nos peaux, ton dos, mon cou. On devient un énorme tout qui prend toute la place, un méga nous que la vie embrasse, une explosion de fou dont je me prélasse. J'aime le sexe. Parfois seul, mais plus souvent avec toi, parce que rien ne se compare à ton souffle sur moi, à ce feu ardent qui me transforme en joie. Rien ne se compare à ce moment de grâce qui nous connecte et nous enlace. Tout est plus simple quand tu es en moi. Tu es mon tout, tu es mon roi. J'aime le sexe et je t'aime toi. Seul, je suis pendu à mes lèvres, attendant mes premiers mots. Ils sont là, ils se bousculent dans ma tête. Mais aucun d'eux n'ose se présenter à la porte de mes lèvres, trop heureux de s'enfarger les uns dans les autres et de perdre tout leur sens. Les muscles de ma bouche semblent juvéniles et maladroits, comme s'ils apprenaient à parler pour la toute première fois. Cette fois-ci, la volonté seule ne peut me mettre les mots à la bouche. C'est angoissant de se retrouver dans un corps qui a perdu tout le bagage d'une vie. Réapprendre à parler n'est que le début. Il me faudra réapprendre à manger, à marcher, à courir, à écrire. Difficile de se sentir prisonnier de son propre corps, enfermé dans son propre mutisme, même si derrière ses yeux se trouve un esprit vif. Malgré plein de ressources et d'innombrables expériences de vie, ce corps a tout oublié. Il doit recommencer du début, réapprendre un pas à la fois, un mot à la fois, une syllabe à la fois. Construire des phrases qui pourtant il avait si souvent prononcées autrefois. Sur mon balcon dans Vanier, dans mon quartier pas trop fancy, je regarde la voisine qui vit en bas et je souris. Je crois qu'elle vient d'un autre endroit, qu'elle ne connaît pas le goût de la bière ou d'un blanc froid. Je dis ça, mais en vrai, je ne sais pas. J'hallucine, ça me fascine de voir qu'on est si différentes et si pareilles à la fois, les deux composées de peau, de 10 doigts, de sang et d'un foie, mais avec des différences que l'on voit clairement ou pas. Je crois qu'elle est peut-être née ailleurs où sa peau caramel était la norme, où elle se confondait, ressemblait aux autres personnes dans la rue. On ne la regardait pas de haut dans le métro, non. On ne la refusait nulle part à cause de son nom, du ton, du son de sa voix. Elle vivait comme toi puis moi, avait peut-être un petit toit, un chien, un chat, dansait et hurlait la nuit parfois. Je dis ça, mais je ne sais pas. Si elle est vraiment partie de sa maison, je me demande pour quelle raison elle a un jour pris le bateau ou l'avion une fois. Je me demande si c'est par choix ou par obligation. Est-ce qu'on l'a forcée à partir de sa maison, de sa propre nation, de son lieu de naissance, de son cocon? Ou est-ce qu'elle a décidé de partir comme toi puis moi pour découvrir? Est-ce qu'on l'a forcée à s'enfuir sans frémir, s'éloigner de sa mère, de ses tantes, de tous les repères de son enfance? J'y pense, sommes-nous pareilles ou différentes? Je ne sais pas. Peut-être aussi qu'elle est née ici, que ses parents sont ceux qui ont choisi cette vie et que sa terre natale est la mienne aussi. Peut-être qu'elle a les mêmes références culturelles, qu'elle connaît Pruneau et Cannelle, qu'elle a déjà chanté du Francis Cabrel et visité Dolbeau. Qui suis-je pour présumer que sa nationalité a un lien avec sa couleur de peau? Personne, parce que je ne sais pas. Je l'entends parfois parler au loin sans capter toutes les subtilités de son bagage linguistique, de la complexité de la sémantique de sa langue maternelle.
Se pourrait-il qu'elle soit comme jumelle de passion, amoureuse des mots à sa façon, des sons, des voyelles qui forment ces mots à elle? Je ne les comprends pas, mais je conçois qu'il puisse lui donner des ailes. Je dis ça, mais je ne sais pas. Et quand je ne sais pas, je ne dis rien. On m'a appris à ne pas lever la main lorsque je ne connaissais pas la réponse à mes questions, ne pas présumer de fausses présomptions, car seule sa vérité à elle est la vraie au fond. Seule son histoire et ses mémoires expliquent tout. Je ne sais pas, donc impossible pour moi de poser mon opinion. Je rêve et j'admire de mon balcon. Nous sommes deux femmes pleines d'histoires, habitant la même maison, le même toit. Ma voisine de Vanier, tu m'intrigues parfois. Tu me fascines et m'intimides à la fois. Nos similarités et nos différences me passionnent. Au fond, nous ne sommes que deux personnes, deux êtres vibrants avec un bagage qui résonne. Nous sommes deux humains. Deux beaux et complexes humains. Point. Quand je serai grand. Quand je serai grand, je serai un arbre. Quand je serai majeur, je serai un dos. Quand je serai riche, je serai la terre. Quand je serai brillant, je serai le soleil. Quand je serai beau, je serai une fleur. Quand je serai en retard, je serai un train. Quand je serai prêt, je serai intérêt. Quand je serai libre, je serai un oiseau. Quand je serai là, je ne serai nulle part ailleurs. Quand je serai arrivé, je serai un coureur. Quand je serai chez toi, je serai chez moi. Quand je serai parti, je serai de gauche. Quand je serai vieux, je serai précieux. Quand je serai revenu, je serai impôt. Et quand je serai ici, je ne serai plus là-bas. Quand je serai converti, je serai décapotable. Quand je serai disponible, je ne serai pas réservé. Quand je serai en mesure, je serai un galon. Quand je serai tenté, je serai camping. Quand je serai blanc, je serai la neige. Quand je serai noir, non, c'est vrai, je ne peux pas être noir. Ce serait une fausse note de ma part. Quand je serai en sécurité, je serai prisonnier. Quand je serai le meilleur, je serai répudié. Mais quand je serai mort, je serai honoré. Quand je serai bien élevé, je serai un gratte-ciel. Quand je serai bien heureux, eh ben, je serai heureux. Quand je serai éveillé, je saurai tout ça. Et quand je saurai tout ça, eh bien, je serai tout ça et encore plus. Je souhaite, par la force de la danse et de nos âmes aimantes, délier les eaux de notre raisonnement pour révéler l'instinct et l'enracinement dans l'immense déploiement de nos corps. Malaxer notre cœur pour libérer la rage, goûter les pleurs au passage en touchant du bout des hommes un doigt tendu vers nos sphères. Communion de nos terminaisons nerveuses, compassion de nos liaisons soucieuses, se sentir fœtus au milieu des chaudes abysses, nourris par les pores de nos peaux qui écoutent à travers le linge, glissement fluide de fascia, guidés par la sueur, inspirés d'odeurs, expirés de râles entre nos muscles et notre bouche. Des ouf. Sentir rire, craquer, crouler, resplendir, s'intensifier de vibrations, d'ouïr la vie et ces mille massages, mouvements de vie qui vous conquièrent, qui vous terrorisent à éclater le souffle, mouvements tapants qui ouvrent à être plus mou, plus souple,
plus innocent, plus vulnérable, mouvement qui oscille et qui doute, qui vous propose sa densité de sourire, compacte de tendresse et d'écoute, lourde d'authenticité, intense pulsion de vie qui rage d'aspiration à fleurir. Pour jouer, entre, autour, avec, pour, par, danser avec, danser pour danser, car danser c'est jouer, danser c'est manger la vie. Je vous le souhaite. J'ai regardé ce ver de haut. Lui s'est contenté de me tourner le dos. Quel ver bourgeois, je me suis dit. Quel humain prétentieux, il répondit. Aucun de nous deux n'a osé la rencontre. Le seul désir des deux fut l'affronte. Sortez les pistolets, s'est dit la foule. Un duel à mort, espérait la poule. La poule, elle, ne pense que de picosser le ver une fois au combat tombé. Les gants furent lancés au visage des effrontés. Après, les deux armes choisies, dos à dos, se retrouvèrent ainsi. Enfin, un peu de sang, s'est dit la sangsue. Un peu de laitue, s'est dit la tortue. Mais de quelle laitue parle-t-elle? En fait, je souhaite qu'on tue le lait. Tous se demandèrent qui est le lait des deux, c'est l'humain ou le ver le plus hideux. Tout est une question de perception, lança le hérisson. Personne n'osa le contredire, l'épineux garçon. Allons, qu'ils s'entretuent, ces deux polissons, qu'on en finisse, s'est exclamé l'ourson. Le coup de départ fut entendu. Un seul des deux se retrouva étendu. À son chevet, une veuve éplorée accourut. Oui, elle tenta en vain de le ranimer, mais pauvre elle, ce fut peine perdue. C'est le ver ou l'humain que vous croyez qui fut trépassé. Qu'importe ce que vous pensez, l'important, c'est de participer. J'ai reconnecté avec la nature, avec le plaisir de dormir dehors, sous le toit du ciel. Je me suis rappelé la sauvage en moi qui jouit de rencontrer la forêt seule à seule. Ouvrir des pistes, découvrir, se perdre, avoir peur un peu. Devenir une avec le bois, avec la mousse, absorbé par la peau, la rosée des branches, se laisser graffiner pour accroître le réel. Sentir la vie et la mort dans le bois pourri et les bourgeons fragiles. Inscrire mon pas dans la sphaigne millénaire, me retrouver sur un sentier d'orignal comme on rentre dans une maison dont le propriétaire est absent. Intrus, respectueux. Écouter les mouches noires te poussant à aller plus loin. Si t'arrêtes, je te pique. Alors tu défies les vampires le temps de quelques souffles. Et le chemin reprend là où la curiosité t'appâte. Se baigner dans un lac, la pudeur demeurer au rivage, s'enfoncer dans l'eau enveloppée de nature, les huards comme famille, le jeu de leurs chants ricochant sur les falaises, l'éternité dans l'espace, la source à la bonne place. Les hauteurs dans l'essence, l'humeur au chant d'oiseaux, forêt boréale, manège des hirondelles, huard à collier, libre de toute laisse.
Gang, j'ai un aveu à vous faire. Un genre de plaisir coupable, un goût discutable. Mon magasin préféré de tous les temps, c'est le Village des Valeurs. J'aime le classement par couleur et les odeurs de vieux tiroirs qui s'en dégagent. J'aime trouver un chandail de soccer dans les hauts sexy pour femmes. C'est une vraie chasse au trésor, recherche de mines d'or entre les milliers de supports dépareillés. C'est un vrai sport de trouver le morceau pour ta prochaine veillée, mais quand t'arrives à le trouver, c'est jouissant. Sentiment puissant, tu te sens grand gagnant du concours aubaine de l'année. J'aime observer les tasses, les plats, les mini-assiettes pour escargots, même si j'en mange pas, les livres qui datent de l'âge de pierre, les vieux bas. Je me suis développé une passion pour les boucles d'oreilles à clip, pour les robes à zip, pour les vieux disques. C'est une vraie caverne d'Ali Baba. Un lieu réunissant tout ce que le monde aime pas ou pu. Tout ça pour moi. C'est fou quand tu y penses. Les gens donnent du stock sans récompense, sans attendre d'un sou en échange. Après, c'est moi qui ai la chance de trouver leur pantalon de l'année rendu trop petit, leur robe avec un mauvais pli, leur veston qui sentait le moisi le jour où ils ont voulu le mettre. Si j'ai des bobettes qui datent encore du secondaire, je suis pas mal sûre que leur paire de mitaines de leur inventaire doit me toffer encore quelques hivers. On y voit tous leur utilité. Certains y vont pour l'Halloween une fois par année. D'autres n'y sont jamais allés trop dégoûtés. Perso, j'y vais pour économiser de l'argent et pour l'environnement. Éviter le gaspillage en donnant une deuxième vie aux vêtements, en favorisant l'économie du donnant-donnant. Et quand tous ces beaux morceaux commenceront à déchirer, les poubelles seront enfin prêtes à les louanger, à accueillir ces morceaux de tissu ayant été beaucoup portés, ayant beaucoup de vécu, ayant connu famille d'accueil et tiroirs qui puent. C'est un vrai périple du coton. Une saga à la Miss Saigon, des aventures de dessous de bras de gros bedons, une épopée bien remplie, une fin de mission. Perso, quand je regarde mon garde-robe, je trouve ça beau. Du neuf, quelques morceaux, des lambeaux, ayant déjà appartenu à Marielle, Brigitte et Renaud. Je le dis et le redis. En 2021, vive les friperies!